こんにちは皆さん、日本語の学生です。In this video, we're going to review JLPT N4 reading practice, and of course, this is part of the grammar and reading exam. Okay, so we have here a short passage and then one short question after that. So you may pause the video and read by yourself. Okay? Or you can listen to me as I read the passage and the question. Alright. So, これはサリーさんが中村先生に送ったメールです。中村先生、昨日のクラスの時にも話しましたが、日曜日にアメリカから来ている友達と京都に行って、来週の木曜日に帰ってくることになりました。木曜日の朝、帰ってきます。午後のクラスには行けますが、疲れていると思います。来週は金曜日のクラスの方に行きたいのですが、よろしいでしょうか？サリー。Alright. So this is the question. サリーさんはこのメールで何を言いたいですか？ So what does this mail want to say? So we have the options. 日曜日友達と京都に行くこと。来週の木曜日の午前中に京都から帰ってくること。来週の木曜日のクラスに出られるかどうかわからないこと。And 来週は金曜日のクラスに行きたいこと。Alright? Again, so you may pause the video and try and find the answer. Okay, so I will reveal the answer now and the explanation. So the correct answer is number 4. 来週は金曜日のクラスに行きたいこと。Okay? So the purpose of the email is to ask permission to attend the Friday next class. Friday class next week instead of the usual class. Okay? So all the other options are background information only. You may go back to the passage and review. Alright. Okay, next. You may pause the video and read it yourself, or we can read together. Alright. So pause now. はい。So, マンションの入り口にお願いと書かれた紙が貼ってあります。So, it's お願い. It's a bulletin. It's a bulletin. お願い。お願い。自転車は決められた場所。白い線の中に並べて止めてください。Okay. So, next bullet. ゴミは決められた曜日。Then, 時間に出してください。And under it is 燃えるゴミ。And then 火曜日 and 金曜日。燃えないゴミ。木曜日。Okay. Inside the parenthesis, 朝8時までに出してください。前の日の夜6時までは出さないでください。Third bullet. マンションのビルを出るまではペットを抱いて運んでください。Okay, so the question. このお願いからわかることは何ですか? So, what do you understand from this bullet, from this お願い? So, these are the options. 自転車は白い線の中に並べてはいけません。木曜日の午後
10時に燃えるゴミを出してもいいです。水曜日の午後8時に燃えないゴミを出してはいけません。ペットはマンションの中で歩かせてもいいです。Right? So you may pause the video again and try and solve or find the correct answer. Alright, so the correct answer is actually it's number 2. Okay? Number 2. 木曜日の午後10時に燃えるゴミを出してもいいです。Okay, so the correct answer is number 2. 木曜日の午後10時に燃えるゴミを出してもいいです。You cannot put out the garbage before 6 p.m. but you can put them after 6 p.m. Okay? But since we're talking about moeru gomi or burnable garbage, and burnable garbage are only put or collected, burnable garbage are only collected on Friday and Tuesday. So you can, the person can put out the garbage the day before. So meaning, since Friday is the schedule for the collection, we can put out the garbage the night before, but not before 6 p.m., after 6 p.m. And based on the answer, so we can put out the moerugomi, the burnable garbage, at around 10 p.m. Thursday, 10 p.m. Alright? Alright. So now this is a long passage. Okay? So you have to bring out your entire mind on this to understand. Okay, so again, you may pause the video or you may listen to me when I read the passage. Okay, let's go. Let's read the passage. So it's 私はスポーツクラブで働いています。朝、会員の人たちが来る前に運動するための機械が正しく働くかどうかのチェックをします。チェックしてどこか変なところがあるときは、その機械のことをよくわかっている人に調べてもらいます。それが終わったら、受付に座ります。会員の人たちが来たら、カードにスタンプを押します。私は会員の人たちにできるだけ元気な声でおはようございます。お疲れ様でしたと挨拶するようにしています。午前中はずっと受付にいますが、午後からは運動している会員の人たちに機械の使い方を説明したり、上手に使えるようにアドバイスをしたりしています。運動以外のことでいろいろな話をすることもあり、これが一番楽しいです。私の知らないことを教えてもらったり、私の日本語を注意してもらったり、勉強になることも多いです。Okay, so there are two questions. この人がスポーツクラブでしないことはどれですか? So what does this man not do in the sports club or in the gym? Okay. So, 機械が正しく働くか調べます。機械が、so 機械 means the machine, okay? 機械. So 機械 also means opportunity. So make sure to contextualize.
especially the word 機械。機械が正しく働かないときに直します。会員に運動のアドバイスをします。会員と日本語で話をします。Okay? So, for the second question, この人が一番楽しいと思っていることはどれですか？ What does this man enjoy the most? Okay? So, 会員の人たちに元気な声で挨拶すること。会員の友達にアドバイスすること。会員の人たちといろいろな話をすること。会員の人たちに日本語を教えてもらえること。Okay, so pick the correct answer. Okay, so I will reveal the answer now. Yeah. So for the first question, the correct answer is 機械が正しく働かないときに直します。This means that the members will fix the machines themselves if the machines do not work. So that is not something that the person does. Okay? So according to the passage, どこか変なところがあるときは、その機械のことをよくわかっている人に調べてもらいます。So meaning the person asks someone who knows how the machine works. So that's the explanation. So number 2 is the thing or is the act that he does not do. And for the second question, the correct answer is this one. The question for the second one is what is the thing that he enjoys the most? Okay? So the correct answer is 会員の人たちといろいろな話をすること。So it's from the passage 運動以外のことでいろいろな話をすることもあり、これが一番楽しいです。Alright, for the last one. Okay? So this is the very last part of the reading part. Okay? And I think you will get high scores, maybe 3 or 4 when you get this part. So this is very important. So this is an information bulletin. Information. So it's coin laundry. Coin laundry. Coin laundry. Okay? So it's coin laundry no tsukaikata. How to use a coin laundry or coin laundry. Okay, so these are the information. So let's read, or you may pause the video and read it yourself. 家では会えない毛布やカーテン、カーペットなども洗います。使い方は簡単。洗濯物を入れて、コースを選べて、お金を入れるだけ。And there is a sign there. It says 水曜日は50% off. And then the table, コース of course. And then 内容、かかる時間、and 料金. So how much? 料金. So for コース1、コース1、洗濯 plus 乾燥. So 乾燥 is drying. So 洗濯 plus 乾燥。かかる時間60分 60 minutes. And then 料金 how much? 1200円。And コース number 2洗濯 plus 乾燥50分 and 1000円。And 3洗濯だけ40分800円。Okay? And then for the last one, 4
乾燥だけ and that is 10分 10 minutes 100円 Alright, and then asterisk below 工数4は100円の入れると10分の乾燥200円を入れると20分の乾燥となります。Okay, and then for course 1コース1またはコース2が終わった後、もっと乾燥したい時にも使えます。And then 注意。お金を入れる前に必ずコースを選んでください。Right? So this is the information. And let's go to the question. There are just two questions here. 水曜日に60分のコースを選んだ後、もう20分乾燥したい人は全部でいくら払いますか？ So it's 500円、600円、700円、800円。Right? And for the second question, このコインランドリーでできないことはどれですか？洗濯だけを1時間する、カーペットを洗う、コースは1を2回する、30分乾燥する。Alright? So you may go back to the information and see for yourself. Okay, so I will reveal now the answers. Okay, for number 5, this is the correct answer. So for number 5, it's 700. So the person chooses the 60-minute course, which is 1,200 yen. And after that, they want 20 more minutes of drying. Okay, so according to the instruction, that is 200 more yen. Okay, and the total cost is 1,400 yen. Okay? But the question or the information says it's Suyobi Wednesday. And if you saw the information, on Wednesday there is 50% off. And so we cut the 1,400 yen in half. 50%. So the only amount the person will pay is 700 yen. So last, このコインランドリーでできないことはどれですか? So which one the person does not or cannot do? Okay, so the correct answer is number 1. 洗濯だけを1時間する. Simply saying there is no course that lets you wash only for 60 minutes. Okay? So it says here, 洗濯だけを1時間する. Because 1時間する or 60 minutes is applicable for 洗濯 and 乾燥. That is course 1. So the person or the dekinai koto, the thing that the person cannot do is wash only for 1 hour. Okay? So it's not part of the option. He can wash 40 minutes. Wash only for 40 minutes, but not 1 hour. So the correct answer is number 1.